Imajtin mana sutichasunman chiriwata o sinchi chiri chhulunkiya? Chayrayku imayna yachanku chhulunkiya era kasqanta? Imaraykuchus kan ancha chhulunkiya. Ama qhapariwaychu runaj qayllanpi. Yanapawaychis, yanapawaychis. Usqhay wawas, ima suyasankichis? Kunan ancha trancadera kasan. Amaraj, amaraj tatay. Ama zapichikuychis, chaymanta pujllakichis chinkanaman. Ya hatarisaj, ripuna. Comadre, Feliperi? Ah, nisawarqa yanasaj phawayta manaña mikhuchikunaypaj, cheqachá. Phawayta munani. Chayqa phawarparin. Ay. Yu, mayta risanki? Qhawarikuy lloqalla mayta risanki. Yu, imata ruwasanki viajasanchis. Oy, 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 oy. Ch'eqa. Kayninta hamuychis. Ay, uj mañakuyta ruwawayku. Orqhoy hatun wisaykita ñanmanta! Sumajta uyariway lloqalla kayta nisqay, qan ni pipis kankichu qhaparinawaykipaj. Ama jina kaychu, ama paykunaj qayllanpi. Ya, ya, qhatiychis paykunata. Kunan samarisaj qankunamanta. Ha, chayqa y wawas atiparparini. Oy, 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 oy. Ha, oy, hatariniña. Ay. Ah, hatari p'unchayña. Ha? Juan, Marcelo. To? Tío Francisco. Maypitaj kasankichis? Suyasawanchis. Uj, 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 uj. Viaje. Saqerpariwanku. Tukuy wata chayta ruwanku. Imajtin mana ni pipis munawan. Nichu ni pipis sonqo nanachikun kay perezosorayku. Ah, mana riyta munarqanichu qankunawan. Ah. Milla. Uy, tuna mikhuspa khishkallatapis qhichurpariy.